Halo semuanya, di video kali ini kita akan membahas bagaimana mengkonversi wiring diagram ke program PLC di CX Programmer dengan kasus logika XOR atau Exclusive OR. Yuk kita bahas satu persatu. Wiring diagramnya terdiri dari dua buah push button yang terhubung ke input PLC dan satu buah lampu indikator sebagai output. Targetnya, lampu hanya menyala jika hanya salah satu push button ditekan. Tapi, kalau keduanya ditekan bersamaan, lampu tidak menyala. Sekarang kita implementasikan di CX Programmer. Buat project baru, lalu di rung pertama, tambahkan kontak normally open dari input W, N0.00, dan kontak normally close dari W 0.01, kemudian hubungkan ke output 100.00. Di rung kedua, tambahkan kontak normally close dari input W 0.00 dan normally open dari W 0.01, lalu hubungkan ke output yang sama. Saat kita uji programnya, perhatikan hasilnya. Jika hanya satu push button ditekan, lampu menyala. Tapi, kalau keduanya ditekan atau keduanya tidak ditekan, lampu mati. Ini adalah logika XOR yang sudah berjalan sesuai fungsi. Jadi itulah cara mengubah wiring diagram menjadi program PLC dengan logika XOR di CX Programmer. Semoga video ini bisa bantu teman-teman yang lagi belajar logika dasar PLC. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya.